Madume Mokgaitso, amogetse mo African Sidereal Astrology Forecast mo re buang ka dikgang le thuto ya tirisano le dinaledi tsa kgwedi le beke e re leng mo go yona e simolotseng ko Mopitlwe 3 go fitlhela ko 9. Re simolotse beke re le mo maikutlong a bošabangwedi le tshimologo ya Mopitlwe a re lebogeleng sena. Jaaka e le ngwedi ya the Hebrew cycle, ditaola tiri re bua ka bontsi ba ngwedi ena ka motsamayo wa letsatsi. Gape mo bekeng ena thata ka motsamayo wa ngwedi. A re simololeng ka letsatsi. Tsatsi le leng jaana le ko dikolobe tsa Dalu, Aquarius le bapane le Manane, gape le buisana ga monate le Mokhubejane, Mars, a leng ko Jauza, Gemini. Gape le tlile go fapana le Tosa, Jupiter, a leng ko Tauri, Taurus, morago mo bekeng. Le tlile go bona letsatsi le fapane le Rahu, North Node ya rona. Gape le buisana le Moedi, o tla ba a le ko Jauza, Gemini le ene. Gape le dirisana ga monate le Motlholane, o a leng Uranus, a le ko Hamali, which is Aries. Ke tsona tseo tsa letsatsi. Mokgaitso di re direng. Puisano e ntle e tletseng e bua ka go bontshiwa mo se re se tlhaloganyang ka go direla ba bangwe, go dirisana le bone, le kitso ya se re tlileng go se ruta kgotsa se tlisa mo lefatsheng. Ke nako e re tla be re na le bokgoni ba go tlhopha se se laotsweng, which is destined, gore re tsene mo maemong a sone. Ke kopa gore o iphe nako ka seo se bontshiwang, ka gore wa kgonagala gore sebe se santse se le mo monaganong, ise e nne nako ya gore o nne le mafoko le bokgoni ba go se bua. Iphe nako. Ga re tla mo ngweding, re gopole gore ngwedi e bua ka maikutlo a rona. Beke e re leng mo go yone ke ya maikutlo a mantsi ka nako e le esi. Ngwedi e ne e bapane le Chiron, the wounded healer. Gape e fapane le Mokhubejane mo kgwetlhong le Lilith ka Mosupologo. Ra gore re simolotse beke re lebane le tsa pholo, mmele o tlhoka go ikhutsa go feta ka dinako tse dingwe, ka fa rona re le mo maikutlong a go dira le go bereka. La bobedi, ngwedi e ne e le kgwetlhong le Morotse, being Pluto. Ga re ra simolola ka ditiro tsa rona, re iphitlhetse re le mo kgwetlhong le ditsela tsa kgale tsa go dira tse di sa tlhaloganyeng maikutlo a mantšha a re utlwang re le mo go ona. La boraro, ngwedi o bapane le Motlholane, being Uranus, dirisana ga monate le Mokhubejane le Manane, being Mars le Saturn. La boraro re tla be re ikutlwa re matlafaditswe ke bontšha bo re bonang re le mo bone, ko re tlileng go kgona go dira ka kitso ya popego ya se re se dirang. La bone, ngwedi o bapane le Tosa, o dirisa ga monate le go jana Mercury, gape o dirisana ga monate le Mphatlalatsane, o bua puo e ntle gape le Morotse, Pluto. La bone, ke mo re kgonang go kry-a kitso ya sentse re nagana gore re se dire, bokgoni ba go se bona le go suthisa se sentse se re thibetse tsela. La botlhano, ngwedi o tla be a le mo kgwetlhong le Manane, Nalane le North Node, being Saturn, Neptune le North Node ya rona, Rahu. Gape o tla be a dirisana ga monate le Chiron, a bua puo e ntle gape le Lilith. La botlhano e rwele maikutlo a go batlisisa gore se re berekang ka sone se tsamaisana jang le masaitswe a bophelo le bophelo ba rona. La bone le la botlhano ke matsatsi leng botlhokwa gore o iphe nako ya go itheetsa, gore o ska iphitlhelela o latlhegile mo kgolong e o e neiwang. Re ya go kry-a monyetla wa go fodisa sengwe, e ka nna tsa moputso, tsa tiro kgotsa tsa khumo ya rona, kapa mo kamanong ya tumelo ya rona. Ponelopele yona e tlile go nna teng ka la botlhano mo kamanong. Morago ga moo, ka la matlhatso,
ngwedi e tlile go fapana le Khujwana, Mercury, le Mphatlalatsane, Venus. Ga go tlile go nna bonolo gore re kry-e boitekanelo mo maikutlong a rona le tse re batlang go di itse le go ithuta tsone. Le mo kamanong ya lerato le re le batlang. La Tshipi, ngwedi o tla ba fapane le Mokhubejane, Mars a fapane le Chiron, wounded healer ya rona, gape a bua sentle le Manane, Saturn. La Tshipi re tlile go bona matlafatso mo ditiro tsa rona tse di laotsweng le tswelepele mo tsone. Kgang mo beke ena ke go tlhokomela thata boitekanelo bo maikutlo a gago. O ska dumela gore o laolwe ke ditswantle. Mogaetsho e bone o bo o e jega monate ga o batla kitso ya dipalo tsa gago kgotsa gore dipolane tse di nang le ditsabeke ena di lebane jang le botshelo ba gago le gore ke mo kae bophelong ba gago, tshimologo e re leng mo go yone e leng teng, kgotsa go bereka le rona go fodisa maitsholo a sa batlegeng jaaka go tsuba, fodisa malwetse, go ithuta ka maikaelelo a bophelo ba gago, go fodisa dikgatelelo, khutsafalo le bogale, kapa go boela mo tseleng ya pholo, kagiso le letlotlo le bokgoni ba botona ba seo se tliseditsweng. Re tshware ko songdiviner@gmail.com. Boipelo wa matlhare o signing out. A re kopane gape mo beke e latelang. Ashe.